que vean que mi perro se acaba de salir de adentro de la casa. Quiere decir que su papá ahí viene ya porque se salió en chinga. Y miren, ¿quién va llegando? ¿Quién va llegando? Para que vean que él sabe cuando su papá va a llegar. También sale en friega. ¿Quién llegó, mi corazón? ¿Quién llegó? ¡Ay, con la colila! Llegó Chupapi.